Ku berikan segalanya, semuanya yang ada. Ku ingin menyenangkan hatimu, oh Tuhan. Jadikan aku indah yang kau pandang mulia, seturut karyamu di dalam hidupku. Ajarku berharap hanya kepadamu, taat dan setia kepadamu, Tuhan. Shalom, selamat petang semua adik-adik. Mari kita semua memuji Tuhan. Kita mau menyanyi lagu Hari Ini Kurasa Bahagia. Kita terus memuji Tuhan. Mari kita mengangkat lagu ini sebagai doa kita kepada Tuhan. Tanpa seribu
Benar ya Tuhan, ini adalah doa kami kepada Engkau. Kami berdoa Tuhan agar Engkau akan terus mengajar kami, agar kami lebih memahami karya-Mu, ajar kami untuk taat kepada Engkau dan mengasihi Engkau di dalam hidup kami. Terima kasih Bapa, di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom adik-adik. Ayat hafalan kita pada kali ini diambil daripada Yeremia pasal 42 ayat 6b yang berbunyi, supaya keadaan kami baik, oleh kerana kami mendengarkan suara Tuhan Allah kita. Kamu mungkin tertanya, mengapa kita harus mendengar atau mentaati Tuhan? Sedangkan ianya tidak mudah apabila kita tidak mendapatkan ganjaran daripadanya, atau kita sahaja yang mematuhi tetapi orang lain tidak. Sebab mengapa Tuhan mahu kita mentaati Dia adalah kerana Dia mahu memberkati kita dan Dia mempunyai rancangan yang baik untuk kita masing-masing. Oleh itu, untuk mendapatkan ini semua, kita haruslah taat kepada Dia dalam setiap langkah kita. Hai anak-anak, Shalom. Selamat bertemu lagi di dalam sel online pada petang ini. Nah, hari ini kita akan belajar satu lagi cerita daripada Alkitab yang diambil dari 1 Samuel pasal 15 ayat 1 hingga 19 yang bertajuk Tuhan menghendaki ketaatan kita. Nah, kamu tahu apa itu taat? Taat ialah apabila kita melakukan apa yang disuruh. Tuhan juga mau kita taat kepada Tuhan, yaitu dengan melakukan perintah-perintahnya. Ramai orang merasa senang atau mudah untuk mengikut perintah Tuhan, baik dari baca Alkitab, berdoa, dan beribadah. Tetapi bila di bahagian memberi pertolongan kepada orang yang memerlukan atau memberi persembahan ataupun mengampuni orang yang bersalah, mereka mula memilih untuk tidak mentaati. Nah, Tuhan tidak mau ketaatan yang seperti ini. Tuhan mau kita mengikut semua perintah yang Tuhan suruh. Dalam Alkitab terdapat sebuah kisah yang menceritakan tentang cabaran untuk mentaati Tuhan sepenuhnya. Ia bermula dengan Raja Saul, yaitu apabila Nabi Samuel datang untuk berjumpa dengan Raja Saul dan menyampaikan pesan yang diberikan Tuhan melalui Nabi Samuel kepada Raja Saul, yaitu pergi untuk menyerang orang Amalek dan juga memusnahkan semua yang ada di Amalek. Maksudnya tidak ada yang sisa. Tetapi dalam kisah ini, adakah Raja Saul benar-benar mengikut perintah Tuhan? Apabila Raja Saul pergi berperang dengan membawa askar yang berjumlah 200.000 askar berjalan kaki dan juga 10.000 askar Yehuda untuk pergi menyerang orang Amalek, mereka menang dengan mudah. Sehingga mereka, apabila perang selesai, mereka pulang. Apa yang berlaku? Raja Saul kembali ke Israel dengan membawa Raja Agag, raja orang Amalek, membawa kambing domba, membawa lembu-lembu yang terbaik, dan juga barang-barang yang berharga. Nah, dalam cerita ini, adakah Raja Saul benar-benar mengikut apa yang Tuhan suruh?
Ya, Raja Saul dia benar-benar mengikut apa yang Tuhan suruh, tapi di perintah yang pertama sahaja. Di perintah yang kedua, Raja Saul sudah mula tidak mengikut perintah Tuhan. Kenapa? Sebab pertama, dia sudah mula tergoda apabila melihat kambing domba dan juga lembu-lembu yang terbaik. Yang kedua, dia ingin mencari nama, mau popular, glamour, dengan membawa balik Raja Agag, raja orang Amalek itu hidup-hidup. Jadi itu menunjukkan satu lambang kemegahannya, bahwa dia berjaya dalam peperangan dan menawan Raja Agag. Raja Saul hanya memikirkan tentang dirinya sendiri dan tidak memikirkan apa yang Tuhan mau. Dalam pikiran Raja Saul, dia bilang begini, cukuplah aku ikut sedikit pun sudah boleh bikin Tuhan senang hati. Tapi sebenarnya itu salah. Tuhan tidak mau kita mengikut perintahnya sikit-sikit, tapi Tuhan mau kita mengikut perintahnya seluruhnya. Maksudnya semua perintah Tuhan harus kita ikut atau kita taati. Nah, bila hal ini berlaku, Tuhan menyampaikan pesan kepada kepada Nabi Samuel. Katanya, "Aku menyesal menjadikan Saul sebagai raja karena dia tidak mentaati perintahku." Dan apabila mendengar hal ini, Nabi Samuel pun berasa sakit hati. Dan dia pergi berjumpa dengan Raja Saul pada keesokan harinya dan mengatakan, "Mengapa engkau tidak mengikuti perintah Tuhan seperti yang aku sampaikan?" Lalu Saul menjawab, "Ya, memang aku mendengarkan suara Tuhan, tetapi rakyat yang mengambil kambing domba dan jarahan yang dikhususkan untuk dimusnahkan sebagai korban persembahan. Firman Tuhan mau kita untuk mentaati ibu bapa kita. Tapi kita tidak boleh hanya baik di depan ibu bapa, tapi di belakang kita mula buat hal-hal yang tidak baik. Itu adalah sesuatu yang tidak benar. Sebab bila kita mentaati ibu bapa kita, di depan kita taat, di belakang pun kita harus taat. Nah, bila kita tidak taat dengan sepenuhnya, itu bukanlah ketaatan. Nah, seperti Raja Saul, dia tidak taat sepenuhnya. Oleh itu, Tuhan mengambil kedudukannya sebagai raja. Karena ketidaktaatannya, Tuhan melepaskan dia. Tuhan juga boleh memakai kita semua, tetapi apabila kita taat. Sebab Tuhan hanya mau ketaatan kita. Nah, sampai di sini saja pelajaran kita pada petang ini. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, terima kasih atas pelajaran kami pada petang ini, di mana firman-Mu mengajar kami untuk taat sepenuhnya kepada perintah-perintah-Mu. Tolonglah kami ya Bapa, agar kami boleh mentaati firman-Mu. Terima kasih Bapa, kami bersyukur untuk semuanya, hanya di dalam nama Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin.
Halo, selamat petang semua adik-adik. Jadi kita sudah belajar tadi mengenai dengan kesetiaan. Sekarang adalah masanya untuk membuat activity. Dan activity kita pada hari ini juga berkaitan dengan kesetiaan. Tetapi sebelum itu, mari kita lihat apakah bahan yang diperlukan untuk membuat activity pada kali ini. Jadi bahannya sangat mudah sekali dan mudah untuk didapati. Yang pertama, kamu perlukan sekeping kertas, yang kedua kamu perlukan alat tulis, dan yang ketiga adalah yang paling penting, kamu harus meminta 5 tugasan daripada ibu kamu. Nah, kenapa ibu? Karena ibu adalah orang yang selalu banyak melakukan kerja-kerja di rumah. Jadi apapun tugasan itu kamu boleh tuliskan di dalam kertas tadi. Tidak kiralah memasak, menyapu, mengemas tempat tidur, membuang sampah, dan banyak lagi. Tetapi sekiranya ibu kamu tidak ada di rumah, kamu juga boleh meminta tugasan ini daripada bapak kamu kah, abang kamu, kakak, ataupun nenek kamu pun boleh juga. Nah, setelah kamu mendapatkan 5 tugasan dan menuliskannya di dalam kertas tadi, kamu haruslah menyelesaikan tugasan tersebut selewat-lewatnya sehingga pada hari Rabu ini. Apabila kamu sudah selesai menyelesaikan tugasan tadi, kamu boleh menandakan di dalam kertas bahwa kamu telah menyelesaikan tugasan tersebut. Dan setelah itu kamu boleh ambil gambar bersama kertas tugasan kamu yang telah kamu selesaikan dan hantarkan kepada kakak Ili selewat-lewatnya pada hari Rabu ini. Tidak lupa juga kehadiran kamu semua. Setelah mengikuti sel online pada petang ini, kamu bolehlah merepotkan kehadiran kepada pemimpin sel masing-masing ataupun mengisi link kehadiran yang telah disediakan. Jadi jangan lupa minggu hadapan kita akan bersama lagi dalam persekutuan sel kanak-kanak online di Facebook dan juga YouTube gereja. Selamat petang semua dan Tuhan memberkati. Jumpa kamu lagi. Bye-bye.